Salam sejahtera Malaysia. Sampai sekarang saya masih tertanya-tanya, apa baguna si Mahathir itu di SG4? Apa guna dia? Apa yang dia sudah buat? Apa dia punya peranan? Apa yang sudah dicapai semenjak dia jadi penasihat SG4? Sampai-sampai ada penganalisis politik, penganalisis ekonomi, mendapati bahwa Mahathir ini sebenarnya tak ada apa pun guna. Tidak berguna pun dalam SG4. Sampai mereka tidak pun dapat menunjukkan visi, menunjukkan gambaran konkret apa yang SG4 ini mau jadi nanti. Sampai orang bingung, setelah Mahathir masuk SG4, apa yang dia buat? Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis berada di tangga keberapa dalam kemasukan pelaburan? Pendapatan dia berapa? Adakah dia menjadi satu tarikan pelancong? Pelancong pula. Tarikan pelabur, minta maaf, bukan pelancong. Of course, dia orang banyak pelancong. Maksud saya ialah tarikan pelabur. Kenapa Mahathir tidak dapat hidu pelabur-pelabur yang bakal tarik diri kah? Kan itulah yang terjadi di Kedah. Kan Mahathir ini hebat. Ataupun sebenarnya Mahathir sudah terlampau tua. Atau sebenarnya Mahathir sudah terlampau tua. Mungkinkah teori ekonomi Mahathir yang dulu hebat itu sekarang sudah ketinggalan zaman dan tidak berguna lagi? Tambahan pula, otak Mahathir yang geliga tu mungkin tidak dapat masuk. Tidak setaraf, tidak dapat diterima oleh otak-otak walaun yang agak ketinggalan. Aduh, sampai ramailah orang komen kan, kalau mau mundur undi PAS. Janganlah begitu, saya tidak setuju juga. PAS tu bagus. Bagi saya semua sama, parti politik ini bagus. Tapi orang-orang di dalam tu yang perlu lebih bagus kot kan. Begitulah. Jadi tuan-tuan dan puan, saya pun hairan lah, kenapa Mahathir perlu jadi penasihat? Tidak ada orang lain lagi kah yang boleh jadi penasihat? Kenapa orang tua ni juga yang perlu ada? Tidakkah ini akan menyebabkan sakit hati kepada Hamzah Zainuddin, sakit hati kepada Azmin Ali? Ya kan orang pakar-pakar ekonomi. Apalagi kalau Mak Jargon. Mak Jargon tu siap bagi bagi cadangan cetak duit. Tapi las kalah teruk. Alamak, kalah teruk. Sampai ada orang buat POV kan, buat satu nota wang ringgit dengan nilai 26. Ada apa dengan nilai 26 kepada Mat Jargon? Jadi tuan-tuan dan puan, maksud saya begini. Kalau betul-betul Parti Pembangkang Perikatan Nasional ni hebat, dia mesti ada sudah pelapis-pelapis. Mesti ada pelapis-pelapis. Kurang-kurangnya ada orang-orang yang pandai di dalam parti itu. Tidaklah mengharap kepada seorang yang sudah tua betul, sudah 100 tahun dia ni, 1 abad sudah. Tidaklah terlalu mengharap kepada seorang yang sudah tua, hampir-hampir sudah masa dia untuk dipanggil Tuhan kan. Patut untuk menggilap orang baru, patut untuk menggilap bakat baru, patut untuk menggilap tenaga yang baru. Negara Malaysia akan menuju kepada masa depan. Kenapa mau tengok orang sudah tua betul ini? Jadi tinggalkan komen anda, apa pendapat anda? Perlukah lagi Mahathir? Kesian.
Saya bukan mau cari hal dengan mana-mana pihak, daripada Kementerian K, daripada JKR. Tetapi kita tidak boleh tahan. Penduduk pun tidak boleh tahan. Sekolah sudah ditutup. Bayangkanlah mereka yang perlu ke rumah sakit dan tidak boleh ke rumah sakit karena jembatan tertutup. Jadi kita tidak boleh tahan. Itu sebab saya turun lagi di sini. Proyek ini adalah satu proyek persekutuan. Peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan, Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah. Dan yang melaksanakan adalah Jembatan Kerja Raya. Dan ada dia punya spek tertentu, ada dia punya BQ, ya. Tetapi kontraktor yang telah dipilih ini, bila dia laksanakan, dia tidak mengikut BQ dia, spek dia itu, yaitu tentang piling. Apabila dibuat piling adalah piling yang peralatan yang sudah ready made, ya. Tapi apa dia buat di sini? Dia ambil satu alat, apa ini? Kita panggil apa itu? Dimasukkan baru dituang semen sana. Jadi memang tidak boleh. JKR telah meminta supaya dia dibuka balik dan gunakanlah piling yang betul-betul. Dan oleh kerana ini sangat kritikal. Ini duit persekutuan dan saya juga sedar yang proyek-proyek persekutuan yang kurang daripada 50 juta adalah tanggung jawab Kerajaan Sabah untuk melaksanakan, khususnya pihak JKR. Jadi Kementerian Kerja Raya perlulah dia turun padang nanti memantau. Sebenarnya pihak JKR aturan dia telah menjalankan tugas, ya, dia pantau, dia tengok ini tidak sesuai, hentikan kerja, ya. Tetapi perlu dipantau lebih awal dan harus ingat ini betapa pentingnya jembatan ini karena dia digunakan oleh 3 buah sekolah, SK Lingga Baru, SK Bawang, SK Tegop, ya. Dan ini melibatkan pelajar-pelajar, melibatkan guru-guru, melibatkan 8 buah kampung, malah SK Rangalau, di Rangalau, SK Rangalau lama pun gunakan ini jembatan juga balik. Ya, jadi ini sangat-sangat penting, sangat kritikal. Kemarin apabila hanyutnya jembatan sementara itu, berkumpul orang di sini dan telah saya pun menerima banyak aduan. Mereka menghubungi saya dengan berbagai video dan sebagainya. Saya telah menghubungi JKR tentang perkara itu, ya. Jadi pada kali ini ketiga kali saya turun padang tengok di sini, saya minta supaya pihak kontraktor ini bikinlah kerja yang betul-betul lah. Saya bukan mau cari hal dengan mana-mana pihak, daripada Kementerian K, daripada JKR. Tetapi kita tidak boleh tahan. Penduduk pun tidak boleh tahan. Bayangkanlah orang yang susah ini. Bayangkanlah sekolah sudah ditutup. Bayangkanlah mereka yang perlu ke rumah sakit dan tidak boleh ke rumah sakit karena jembatan terputus. Jadi kita tidak boleh tahan. Itu sebab saya turun lagi di sini. Semata-mata untuk memastikan supaya proyek ini dapat dilaksanakan tepat pada masanya. Ini sebelum ini ada jembatan satu di sini nih. Lepas itu masa yang tahun lalu bulan Julai dia hanyut karena itu banjir yang besar. So kena buat ini jembatan yang sementara. So bila dia runtuh balik yang semalam, ngam-ngam lagi anak saya demam apa semua. Memang plan mau bawa anak saya pergi klinik lah hari ini. Tapi itulah yang kesusahan kami ini, kami tidak dapat lalu untuk bawa kereta. Jalan kaki itu boleh, tapi dia lebih daripada 10 km dan ikut jalan, dorong cakap ada satu jalan alternatif di Togok. Tapi itu pun kena info ada tanah runtuh, tidak boleh lalu, terpaksa kena buka lu tanah runtuh itulah. Mau pergi kerja pun memang tidak dapat lah, memang tidak jalan lain selain ini jalan. Dalam ini ada beberapa kampung, semua terkesan dan kalau saya tidak silap juga ada beberapa pesakit. Kalau masih ingat yang dulu tuh kan ada bomba datang tuh untuk bawa itu pesakit yang sudah tua pakai wheelchair. Jadi itu pun memang tidak jalan lain untuk bawa dorang hari-hari pergi review. Kami harap ini jembatan cepat disegerakanlah buat sebab ini sejak jalan utama kami pergi kerja, pesakit-pesakit mau turun ke hospital kalau review. Sekolah pun di sini begini sudah 2 kali lah dorang kena
terpaksa cuti. Itulah harapan disegerakanlah buat ini jalan.